Ladies and gentlemen, thank you from coming this stage. Next first, I need you song እንግዶት ናይ ሌዲ ጋጋ፣ Shine Liking Like Diamond፣ ከም ኣልማዝ ከም ዕንቁ ተንፀባርቑ። And ፈረስት። ኣይ ኣይ ኣይ፣ ፈረስ ትርገጽ 10 ግዜ ፈረስ ፈረስ። እታ ስነ ስርዓት ግበር። ኣብዚ ሓሳብካ ኣይትእቶ ኢለካ እያ ንሕደግ። ጥዑማይ ክትወፅእ ኢኻ ሕደግ። መን እዩ ዓዳሚ? ዳሕኛ ዳሕኛ ሻቲ ቀጽል። First, shut your mouth, okay? Shut your mouth. Understand me? Okay, okay. I don't need you brand መነጸር። I don't need for you brand ሰዓት። I don't need you from you brand ኣልባ ዓዲ because my album is open close. ኣልበመይ ከፊተ ከመርቕ ስለ ዝደሊ ምናዳ ምናዳ ነሸንዳ ተተርክበለይ ጽቡቕ፣ ተዘይ ኮይኑ ከዓኒ።